Merabañız, arqadaşlar! The Great Wall, yani Ulu Divar degende aqlıñızğa qaysı bir şeer kele? Tahmin etem ki, Qıtay memleketiniñ paytahtı, yani Beycing şeeri keledir. Amma men sizge bir sırnı açayım, Ulu Divar tek Beycingte degil de, Nanjing şeerinde de bar ve o menim artımda yerleşe. Ve bizim bugünki seyahatımız başlay. Bu divarnıñ adı Nanjing şeeriniñ divarıdır ve o, Ming sülâlesine temelini tikken Hongwu adlı padişanıñ emri ile quruldı. Aslında, bu aynı padişa Nanjing şeerini paytaht olaraq sayladı. Ve daa bir şey qoşmağa isteyim, Nanjing sözü eki parçadan ibaret, birincisi, nan, cenüp demektir, cing ise paytaht demektir, yani cenübiy paytaht. Şeerniñ etrafında bu qadar qocaman divarnıñ qurulmasınıñ maqsadı, şeerni yatlardan qorçalav edi ve bu qadar büyük bir abideni qurmaq içün 200 biñge qadar insannıñ küçü kerekli oldı. Siz bu taşlarnıñ tizilmesine bir baqıñ, kerçekten de ayrette qaldıra. Aslında, Qıtaynıñ umumiy tarihında Nanjing şeeriniñ divarı eñ uzun qurulğan divarlarından birisi sayılmaqta. On yedinci asırğa qadar Nanjing şeeri dünyanıñ eñ balaban şeeri olaraq sayılğan ve eski haritalarğa baqsaq, onıñ içinde yigirmige yaqın büyük divar qapıları bar edi. Şimdi siznen birisini kördik, endi başqasını körmek içün yolğa çıqamız. Divar etegine yaqın 20 daqqadır endi kezem, amma ucu-bucu ale daa körünmey. Ve menim artımdan mına adamlarnı köre bilesiz ve olarnıñ yüksekligine baqıp, divarnıñ ne qadar uzun olğanını tasavur ete bilesiz. Aqşamleyin de manzarası pek dülber, baqıñız, divardaki olğan bütün fenerlerni açalar ve olar divarnı yarıqlata. 600 yıllıq abide ale daa yerinde tura ve öz güzelliknen taaciplendire. Bu lirik noqtasında sizlernen sağlıqlaşam, kelecek seyahatlarda körüşkence!